Mpangi na munu ya kento, mpangi na munu ya bakala. Nge mwana Matadi, mwana ya Kongo Central, mwana RDC, kisika nyonso nge me bakama. Beto me lomba une minute de silence, bampangi na munu, samu na kukanisa mwela ya mosi na beto, semeki na beto, mama na beto, ya yibikaka beto, défunte mama Muriel Mabiala, kento ya président doyen Dédé Mabiala. Bampangi na munu, diambu ya lufwa ya ke salaka mpasi mingi. Kasi Nzambi muntu pesaka, yandi muntu me baka. Mpangi na munu, muntu na muntu yandi ke na kilumbu na yandi, yandi ke kufwa. Beto kubamaka, mpangi na munu, beto na mulongo. Yina me kumina mosi na beto, mbazi ya le kumina munu, kilumbu yina ya lenda kukumina nge, mpangi na munu. Na yau, beto zimbakana ve kilumbu ya mbazi. Beto ke vwanda kuna kisika beto kabudila kiadi, samu na kubanza moyo ya défunte mama Muriel Mabiala. Mpangi na munu, beto monana ya mingi, samu na kukabula kiadi na dibuta ya président Dédé Mabiala. Bampangi na munu, beto zimbakana ve cotisation na beto. Bambuta na beto, façon yina ba bikilaka yau. Nge ke na menga, nge ke na maza. Lufwa, mpangi na munu, ya ke lutaka yinzo ve. Bubu yayi président Dédé Mabiala yandi me fwila. Mbazi ya le vwanda munu, kilumbu yina ya le vwanda nge, mpangi. Beto vwanda na nzola, beto simbasana, beto kwenda na ntwala. Adieu, mama Muriel Mabiala. Bampangi na munu, beto bantu na yinza, beto lenda baka bimvwama nyonso ya yinza yayi, bampangi na munu. Kasi diambu beto fwete kuzabaka, beto kwizaka maboko mpamba ntangu beto butukaka. Kilumbu mpe beto ke kufwa, mpangi na munu, beto ke kwenda maboko mpamba. Yau yina beto vwanda mbote na muntu nyonso. Beto zolasana, beto simbasana, beto salasana na ntangu ya mpasi mpe ya kiadi. Bampangi na munu, nanga mama Muriel Mabiala, yandi me kumaka nani Matadienne. Ntangu nyonso vwandaka mambu ya mpasi to ya kiese na bana Matadi, yandi vwandaka toujours présente. Bampangi na munu, beto diaka, beto vutudila yandi mambote. Ata mbote ya mpamba ya nsuka, beto kwenda kupesa yandi. Beto kwenda kukabula kiadi na mpangi na beto, président Dédé Mabiala, yayi ke na kudila. Kento na yandi me kufwa, mpangi na munu, ya ke salaka mpasi mingi. Kasi beno zimbakana ve. Kilumbu ya mbazi ke vwanda samedi, beto ke kutana kuna na veillée mortuaire, bampangi na munu, na salle 22, rue Paul Oursel, 94290, na Villeneuve-le-Roi. Bampangi na munu, na manima ya gare Villeneuve-Saint-Georges, RER D, de 20h tii na nsuka. Mpangi na munu, kuzimbakana cotisation na nge ve. Nge mpangi na munu ya kento, zibula nsongi na nge ya nlele, findambu na nge ke na yau, nge nata cotisation na nge, ba ke sonika nkumbu na nge na cahier, nkanda moyo. Bampangi na munu, nzola ya vwanda kaka na kudia ve, na kunwa ve. Kasi ntangu mpangi na nge ke na mpasi, monisa nzola, mpangi na nge mpe yandi ke vwanda reconnaissant. Nzambi toma sakumuna bana Matadi, yandi pesa bawu ngolo, yandi pesa bawu yenge. Yandi toma kusakumuna beno, bampangi na munu. Nzambi pesa beto ngolo, yandi pesa beto yenge, beto salasana na ntangu ya mpasi. Adieu, maman Muriel Mabiala, que son âme repose en paix. Bampangi na munu, lufwa ya ke salaka mpasi. Ah, mama Muriel Mabiala, kwenda mbote. Nzambi vwanda na mwela na nge, matondo kwa Nzambi. Bampangi ya luzolo, ya me katuka kutuba ya ke mpangi na beno, leke na beno, Papi Mavuzi na France na Paris. Matondo kwa Nzambi.